O sapre tra 'oa bet memes tra pa oan dek vloaz 'oan kas pañsion hein. Ok. Pañsion ya. Setu bon 'oa ket bet a vakañsoù bet sul hag bet 'oan tri bloaz warn-ugent kwa. Dra 'ra o sapre torr tra met pegoulz eo on gant bennak dreist-holl tout-à-l'heure. En brezhoneg kwa. Peogwir n'eus ket kalz taolioù-pred hon defe noz ken kwa hein. Se 'na zo kwa hein. Ya. Met bon brezhonegerien yaouank zo. Setu bon ben dra zo benvidik. Ya ya. Hag n'eus ket met pozioù brezhoneg gerioù brezhoneg gantañ. O sapre geriaoueg hein. Ya, ha pezh zo ker. Hag ar pezh zo bremañ peogwir out gouest da lenn ha da skrivañ un tamm ket ha me c'hall kompren neuze. Peogwir goût koulz eo koulz eo an doare disheñvel ni skriv memes mod. Setu. Setu. E setu. Hag ar re yaouank hag ar re yaouank a zesk vounch kwa. Ha pouez-mouezh hag an troioù lavar ha tout traoù kwa. Setu bet ober ti kwa. Ya, setu lod deus tud yaouank kwa, ober ti memp kwa. Met se 'vat hag e hini pelec'h on en-dro. Amañ emañ zo o c'holl hag o basket hag o mekanik d'e c'hrib ar c'hagn hag e oa d'e Miocheg, Pierre Miocheg, ganet e 1905 'ba ar C'hloastr. Ar C'hloastr. Ya, ya. Ar c'hraoñ n'eus ket. C'hloaz petra? C'hloaz Ar c'hloaz Pleiben. Ya. Deskiñ 'vez gantañ 'ba Pleiben. Ya, ya. Hag em eus bet ar mekanik gant e verc'h deus Karaez. A zo o chom e Karaez. A zo o chom e Karaez, ya, Daniel, ya. Ya. Setu ba son toull bremañ kwa. Ya. Hag amañ eh ben 'vije taol pred ar c'harrdi kwa, setu bremañ e vo dav renkañ traoù a-benn mont aze da kwa. Amañ oa ur meur perlezedet 'ba 'n tu kleiz kwa. A so prest ivin, o pezh hañv. Hag aze 'vel zo da Rois hag a zo bet livet gant melen a vi. Avañset zo prest eus Melen vi. Ya, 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 ya. Gant melen vi. Pehini neuze? Daon na rois merenn zo aze. An horolaj. Na rois merenn, kichen ar presiven. Melen, ar meger. Ha ba tu kleiz zo prest eus kalek. Hag avañset zo gwell korn. Hag an yen gant o fleur, dres zo mod neder a bloavezhioù Ba prestre a-raok ar brezel diwezhañ kwa. Dra zo bufed deus Kolork. Ya, o bufed guzun kwa. Ha n'eo ket bet graet bon ebet bet 'ba Kolork. Ya, ha bon soler dimp hein, get dimp zo bet gwerzhet daou dimp. Amañ zo ribet nann hag e ta deus Melkareiz. Ur ribet. Ar sistem n'eo ket gwall an ed dre amañ. Gwall an ed dre amañ. Ya. Setu douzh-toull eo den? Amañ emañ amañ zo e Krebeuzoù, ya. Zo retip gant tud deus Karaez, diaboloù. N'eñ c'hlask da. Ha war-lerc'h n'eñ ru ar pezh 'vel c'heit deus Plounez. Ya, a zo gant dorn hein, a zo gant dorn. Hag amañ zo un glas kozh-dall hag e ta deus Poulloù. Retip gant un den deus Poulloù evit deus kwa, evel-just hein. Ya. Amañ zo un deneaz avaloù-dour. Me 'm eus graet ur fazi hein, me 'm eus lakaet un deneaz pato hein. A vez graet un deneaz pato met bremañ 'm eus ouiet penaos un deneaz pato an deneaz avaloù-dour n'eo ket memes mod hein. Dra zo dra zo daou boz disheñvel am eus gouiet 'blam petra. Peogwir eñ lâre din avaloù-dour na yela partout, daon me lâr n'on intent a ran. Ya, pan e vez, pan e vez, an avaloù-dour zo d'ar mor, neuze a zo iftim hag ar patatz 'vez evit an dud. Me 'ouien ket se. Me 'lâre d'ar baotr oh ingal eo, 'n em intent a ran. Eñ 'lâro avaloù-douar neuze 'lâro partout 'voaz zo eh ben ya just a-walc'h. Ah ha 'meus graet ur fazi, lakaet d'ober ar skritell. Ben ya evit an dud bezañ alies e vije tennet patatez gant un trañch ket da ? Ha 'ba ar park e vije dav kaout ur mekanik amañ kwa hein. Ma enfin a-wechoù e vije lakaet e veaj matre'n evit an dud eo kwa met bon fazi eo matre'n n'eo ket met bon dleet e oa din bet lakaet an daou da nebeutik, da nebeutik, degaset tout. Amañ 'm eus lakaet dezhe un drez ur wrez koad met lâr zo din emañ o c'hweniñ aze. Met dra zo bet dra zo peogwir zo bet amañ evit ar wech tout hein. Ar wrez. Nann ya met pa ne vez ra c'hweniñ aze. C'hwennerez, ya ya. Ah bah ya peogwir zo moaien da ledonaat ar jeu. Eus ar mod da vezañ petra bez pe ar pezh zo da c'hwek. Ya. Amañ emañ an dro c'heaz, voen ket hañ, ya. Na zen 'vank E vank na zen. Ya da azezañ seizh. Na zen, ya. Un azezenn. Ya, amañ emañ an naderez, ya. Houzout ho peus anezhi hein ? Kozh. Nann, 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 met n'eus ket bet implijet kwa. Re a drouz a zo. Ah bah ya. Ba matre'n ti. Ya, ez afe kuit un tammig pelloc'h. Ya. Ya, bremañ ya, kendro. Amañ emañ ar vil. D'ober bleud ket 'ta ? Tra oa d'ober bleud, ya. Enfin gant o lern hein, gant o lern hein. Dre hag dre dre enfin pas dre gant o moteur faotibl eo ya. Gant ur moteur ya, ya. Ha dre holl e vez lakaet pe brasoc'h pe bihanoc'h vo malet brasoc'h pe groñsoc'h pe dister ivez ya. Ha dre amañ emañ ar bleud er-maez ya. Dre aze emañ ar bleud er-maez kwa, 'vit lakaat o dra da harzh ar bleud dont dreist kwa. 'Vit lakaat o sac'h ya deus an diskoulm amañ a bep tu ya, a-stribilh kwa. Enfin ni a oa da ziwall anezho a vugale. Setu amañ emañ un drailherez boued-moc'h ya. 'Vije lakaet patatez moc'h en abondañs e oa a-oa. N'eus pezh a bolojoù deus Dre bolojoù sklaer N'eo ket reuz hag ar pezh pe a bae kig. Peogwir actuel da paotr Pilit e vez a bae kig ha vez graet ar pezh da zout. Met o golo a oa dezoutañ hein. Ar gouloù, ar golo. O golo a oa dezoutañ, o goloenn, o golo. Met e-pad 'vez ober aze ne oa ket. Met Da lakaat kig. Kig-sall. Kig-sall. Enfin kig, holen, kig, holen, ket da deus ar pemoc'h kwa. Ah ben graet 'ta tout met bon, ya, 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 da gaout kig-sall e-pad pell ket hein. Ben ya. Ya, setu ar pezh hein, tad eus Plounez. Dre amañ int bihanoc'h kwa. 'Ba Plounez 'vije brasoc'h plas kwa. Evit.